Ӕз хъуамӕ театры афтӕ ӕрдзон хуызы хъазон, цӕмӕй мӕ канд наукон кусӕг нӕ, фӕлӕ ӕмбарой хуымӕтӕджы ӕнахуыргонд зӕронд ус, куырм ӕмӕ къуырма адӕймаг дӕр. Таутиаты Соломан. Кӕддӕр театры федтон Таутиаты Соломаны портрет. Ӕмӕ Иры бамбарын мын ӕй кодтой, чи у. Ирдӕм мӕнӕ Къоста ирон адӕмӕн куыд у, ирон литературӕйӕн, ирон театрӕн, дам, уый ахӕм у Таутиаты Соломан. Я написал одну тему. Эту тему, она идет через все произведение. И мне рассказывали про эти роли удивительные. И вот как я представлял, как он эти роли исполняет. И я попытался это изобразить в музыке. Когда была премьера этой поэмы «Театр», на сцену поднялась в филармонии родная сестра Соломона Таутиева и при всех подарила мне его портрет, который до этого из дому не выносили. Но она посчитала нужным, и она так считала, что я музыкальное продолжение таланта ее брата и вообще ну, это была самая высшая награда, которую я получил в своей жизни. Ирон театралон аивад фыццагдӕр йӕ адӕмы цӕсты чи скадджын кодта, бӕрзондӕй чи систа ӕмӕ йе стыр курдиатӕй адӕмы зӕрдӕтӕм рухс чи хаста, Ирыстоны уыцы номдзыддӕр лӕппутӕй иу уыд Ирыстоны фыццаг адӕмон артист Таутиаты Соломан. Уымӕн ӕрдз балӕвар кодта ӕппӕт дӕр. Конд ӕмӕ уынд, лӕджыхъӕд ӕмӕ рӕсугъд ирон зӕрдӕ, фӕлӕ йын ӕрдз ноджы парахатдӕрӕй балӕвар кодта курдиат. Адӕм цин кӕуыл кодтой, ирон театрмӕ бӕрӕгбонмӕ цӕуӕгау кӕмӕ цыдысты, ахӕм тӕмӕнтӕкалгӕ курдиат. Мӕйрухс изӕр стъалыты дзыгуырӕй сӕ ирддӕр расхъиудта ӕмӕ атахт, йӕ фӕдыл зӕрин тын ныууадзгӕйӕ. Ӕнафоны атахт цардӕй ирон театры ӕрттивгӕ стъалы Таутиаты Соломан дӕр. Цыбыр уыдис йӕ цард, 16 ӕмӕ 20 азы. Нӕ йын радта бирӕ бонты ӕгъатыр хъысмӕт театры сценӕйыл дӕр, дӕс азӕй чысыл фылдӕр. Хъыгагӕн, уӕды уӕлдӕр хицауад ницы мадзӕлттӕ сарӕзтой, цӕмӕй ахӕм диссаджы адӕймагӕн йӕ цард фӕдӕргъвӕтиндӕр уыдаид. Хъыгагӕн, иуӕй хатт тынг стыр зӕрдӕ вӕййӕм мах. Гъер абон мах кой кӕнӕм Таутиаты Соломаны тыххӕй. Хъыгагӕн, ӕз дӕр ӕй нӕ зонын. Ӕрмӕстдӕр ын фехъуыстон йе сфӕлдыстад. Мах куы ссыдыстӕм Мӕскуыйӕ, ӕвдайӕм азты, уӕд ма театр фыццаг режиссер чи уыди, Елена Гавриловна Маркова, уый гӕс уыди. Ӕмӕ нын уый тынг бирӕ дзырдта Таутиаты Соломаны тыххӕй, ӕмӕ йӕм-иу ӕз тынг зӕрдиагӕй хъуыстон. Мах ма ныййӕфтам Саницыны, ныййӕфтам сӕ се ппӕты дӕр. Мӕныл-иу тынг цин кодтой, мӕнӕн-иу ӕрмӕстдӕр Соломаны кой кодтой. Ӕз тынг раджы базыдтон Соломоны. Мӕ ӕфсымӕр Хъуылаты Владимир редакцийы Рӕстдзинад-ы куыста ӕмӕ адон куы ссыдысты ирон театр куы байгом и, уӕд цин кодта ӕмӕ ма зымӕджы каникулты Ӕрыдонӕй ардӕм сласта ӕмӕ мӕ йемӕ театрмӕ бакодта. Ӕмӕ уым антракты рӕстӕг мидӕмӕ бацыдыстӕм, уый семӕ иууылдӕр зонгӕ уыди, фыста сыл редакцийы, газеты. Бур ӕмӕ къӕбӕлдзыг сӕр мын уыди. Ацы къӕбӕлдзыгтӕ кӕм уыди, зӕгъгӕ ма, мӕ хӕрдмӕ фелвӕста. Ӕмӕ афтӕ джихӕй кӕсгӕ баззадтӕн. 44 аз январы бацыдтӕн театрмӕ. Ӕмӕ йӕм ӕппӕты фыццаг йӕм куы федтон, уӕд мӕ цӕсгомджын уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йын афтӕ ӕмӕ дӕ зӕгъын ӕз хорз зонын. Ӕз дӕ зӕгъын хъуыды кӕн, ды мӕ зӕгъын нӕ хъуыды кӕныс. Ркаст мӕ дам, нӕ. Ӕмӕ йын ӕй радзырдтон. А, цы къӕбӕлдзыг, дам, ды уыдтӕ ӕмӕ, дам, цы фӕдӕ, цы фесты. Бынтон хионы хуызӕн уыди, йе ӕфсымӕры хуызӕн мӕн уыди ноджы Владимир хӕсты фесӕфти. Цыма мын мӕнӕ йе Владимиры ӕд кодта, ад кодта, афтӕ мӕм-иу касти. Бынтон ӕрыгонӕй нӕхимӕ кӕддӕр чингуытӕ ӕвзӕрстон, ӕмӕ уыцы буклет рахауди. Кореевайӕн фыст ӕнхъӕлдӕн. Ӕмӕ дзы Соломаны портретмӕ куыддӕр ныдджих дӕн. Мӕ, мӕ мад дӕр нӕхимӕ уыди, мӕ йын афтӕ зӕгъын, ма зӕгъын, кӕй та чи у? Мӕ, мӕ мад ӕнахуыргонд, реквизиттӕ мӕ ницы фӕци. Фӕлӕ дын мын афтӕ, ой, стыр адӕймаг у. Мужон чи у? Чиныг фӕлдахгӕ дӕр нӕма ракодтон. Уый Таутиаты Соломан у. Уый тынг стыр артист у. Зӕгъы дын мын афтӕ. Мӕ куыддӕр мӕм ахӕм диссаг фӕкастысты мамӕйы ныхӕстӕ. Стӕй ахӕм рӕсугъд, зӕрдӕмӕдзӕугӕ цӕсгом ын уыди, уыцы фӕлмӕн цӕстӕнгас. Соломанӕн йе стырдӕр цымыдисаг уыд нӕ фыдӕлты цард. Мыггаджы хистӕртӕ-иу ӕдзухдӕр фарста, чи уыд Таути, Таутиатӕ ма кӕм цардысты. Буц дзы уыд, бӕрзонд хаста йӕ сӕр йӕ рагфыдӕлтӕй. Архайдта мыггаджы бӕлас саразыныл дӕр, фӕлӕ йын нал бантыст. 2000 ӕртыккӕгӕм азы мыхуыры рацыд чиныг Соломаны цард ӕмӕ курдиаты тыххӕй. Чиныджы автор Соломанӕн йӕ фыдыфсымӕр Тимофейы чызг Лидӕ. Разӕй список скодтон, ӕгас ма чи у, йемӕ чи куыста, уыдонӕй, чи зыдта хорз, уыдонӕй. Уӕд райдыдтон цӕуын. Батразӕй бацыдтӕн Икаевамӕ. Ӕмӕ йын куы загътон, чи дӕн, цы дӕн, цӕй тыххӕй, зӕгъгӕ, уӕд скуыдта. Йӕ хъӕбысы мӕ ныккодта. Сомӕй хуыздӕр хъуыддаг, дам, Ирыстоны ӕртӕккӕ дӕр нӕ горӕты нӕй. Ды чиныг куы рауадзай, нал ӕй федта. Нал федта чиныджы. Серафин, Икъаты Серафин. Почти се ппӕтыл дӕр зылдтӕн. Иууылдӕр сӕ ныхас загътой Соломаны тыххӕй. Ӕмӕ афтӕмӕй йӕ фыстон. Ирон театры артистты хсӕн ӕппӕты ӕрттивгӕдӕр стъалы уыд Цӕгат Ирыстоны фыццаг адӕмон артист Таутиаты Соломан. Уый арф фӕд ныууагъта нӕ республикӕйы театралон аивады, нӕ зӕрдӕты йӕ диссаджы хъазтӕй, йе стыр курдиат, йӕ хуымӕтӕг ӕмӕ хъӕздыг удыхъӕдӕй. Райгуырд Таутиаты Соломан 1909 азы августы Дӕргъӕвсы комы Тмены хъӕуы. Ам ӕстӕсӕм ӕнусы райгуырд сӕрак фыдӕл Таути. Ссӕдзӕм ӕнусы райдианмӕ та Таутиаты мыггаг сси стыр ӕмӕ хъаруджын. Уыдис сӕм бирӕ кадджын лӕгтӕ, уыдон зындгонд уыдысты Тӕгиаты ӕмӕ Дӕргъӕвсы кӕмтты. Революцийы фӕстӕ Хъырым йӕ бинонтимӕ ралыгъд быдыры хъӕутӕй иу Даскъофмӕ. Фӕстӕдӕр та йӕ схуыдтой Комсомольскийы хъӕу. Соломаны ныййарджытӕ Хъырым ӕмӕ Гоккайӕн уыдис бирӕ цот, цыппар лӕппуйы ӕмӕ цыппар чызджы. Уыцы рӕстӕджы уавӕрты Таутиаты хистӕртӕ хъомыл кодтой сӕ бирӕ цоты, ӕмӕ уыдон та, чи сӕ куыд арӕхст, афтӕ ӕххуыс кодтой хӕдзарӕн. Хъырым, зӕгъынц, уыд диссаджы хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Искӕмӕн баххуыс кӕнын, искӕмӕн ӕгъдау раттын, уый нымадта йӕ хӕсыл. Куыд дзурынц, афтӕмӕй бирӕ сывӕллӕтты хсӕн Соломан бӕрӕг дардта уындӕй дӕр, кондӕй дӕр, зӕрдӕйы ахастӕй дӕр. Исты кусынц, зӕгъгӕ, уӕддӕр-иу уый хуыздӕр арӕхст, кусӕнгарз йӕ къухы хуыздӕр фидыдта. Уыцы цаутӕ-иу Соломаны ӕфсымӕр Гӕвди арӕх ӕрымысыди. Иу сӕрдыгон бон хосгӕрдӕны хъӕумӕ ӕрцыд Соломан. Дыккаг бон нӕ фыдыбӕсты ацыдыстӕм хос кӕрдынмӕ. Ахастам фӕйнӕ уисы нӕ разӕй. Уайтагъд мӕ Соломан фӕстейы фӕуагъта. Йӕ цӕвӕг афтӕ ӕхситт кодта, йӕ къухты афтӕ рӕсугъд фидыдта, афтӕ арӕхстджын ӕхстӕй кодта, ӕмӕ кӕрдгӕ нал. Ӕрлӕууыдтӕн ӕмӕ йӕ фӕстӕ джихӕй кастӕн. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ Соломан цымыдисӕй тырныдта зонындзинӕдтӕм. Урокты фӕстӕ та-иу тагъд кодта колхозы кӕртмӕ хистӕртӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Куы-иу колхозы быдырты кусджытӕн дон ласта, куы та-иу колхозы бӕхтӕ надта, кӕнӕ дуканийы кусджытӕн ӕххуыс кодта. Изӕрӕй та ӕппӕт куыстыты фӕстӕ Соломан тагъд кодта скъоламӕ. Уым сарӕзта драмон къорд. Ӕмӕ йӕхимӕ талант уыди гыццылермӕ. Йӕ хотымӕ куы цардысты, уый скъоладзау уыди, уӕддӕр-иу спектакльтӕ ӕвӕрдта. Ӕмӕ-иу хаттӕн йӕхӕдӕг главный роль хъазыди. Мӕ-иу ӕнӕхъӕн хъӕуы ӕрӕмбырд сты ӕмӕ йын-иу йе спектакльмӕ кастысты. Уӕд рӕстӕджы кӕм уыди театртӕ ӕмӕ кинотӕ, ӕмӕ сӕм уый дӕр диссаг касти. Тынг зӕрдиагӕй кӕддӕр байхъуыстон ӕз мӕ мадмӕ. Скъола гыццыл скъола уыди, мӕ дам нӕ иу ӕрӕмбырд кодта. Сӕвӕрдта, дам, нын иу дуне это, ӕвӕццӕгӕн, декорацитӕ кӕй хонынц, ӕрдзӕй цӕмӕй зыдта, фӕлӕ бӕлӕсты йедтӕ, дам, иу сӕвӕрдта ӕмӕ, дам, нын иу мӕнмӕ гӕсгӕ, ерӕй уый куыд дзырдта, афтӕ сын дыууӕ хойы йед кодта. Елбыздыхъойы дыууӕ хойы. Мӕнӕн, дам, радта зӕронд усы куыст, уымӕн ӕмӕ, дам, бӕзӕрхыгтӕ уыдтӕн ахӕм йед, ӕмӕ, дам, афтӕ зӕгъы, дӕуӕй хуыздӕрӕй ничи скӕндзӕн, ды йӕ скӕндзынӕ, зӕгъы. Гъемӕ, дам, иу сӕвдыстам хъӕуы цӕрджытӕн. Уыцы скъуыддзӕгтӕ, дам, нын-иу сӕвӕрдта, зарын, дам, нӕ кодта, кафын нӕ кодта. 1929 азы Ирыстоны Беслӕныхъӕуы райдыдтой аразын маисон комбинат. Уыцы рӕстӕг Соломан скъола каст фӕци ӕмӕ куыста уыцы егъау комбинаты арӕзтады. Йе мкусджытӕ-иу арӕх дзырдтой йӕ бирӕ хорз миниуджыты тыххӕй. Уыдис тынг кусаг, сӕрӕн ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд. Курдиатджын лӕппуйыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой арӕзтады хицау ӕмӕ йӕ 1935 азы арвыстой ахуыр кӕнынмӕ советон партион скъоламӕ. Уыцы рӕстӕг ирон драматургтӕ архайдтой байгом кӕнын Дзӕуджыхъӕуы националон профессионалон театр. Зындгонд актер Тотраты Бесӕ зылдис Ирыстоны хъӕутыл, агуырдта курдиатджын фӕсивӕд, цӕмӕй сӕ арвитой Мӕскуымӕ профессионалон актеры дӕсныйад райсынмӕ. Бесӕйы хъустыл ӕруадис Даскъофы хъӕуы Таутиаты курдиатджын лӕппуйы кой. Рӕхджы фембӕлд Соломанимӕ. Дӕ хуызӕн актертӕ дзы цалдӕр куы уӕддӕр, дам, махӕн нӕ театр райрӕздзӕнис. Ӕмӕ, дам, нын баххуыс кӕн. Мӕ йӕм хъуыста, хъуыста, йӕ зӕрды нӕ уыди театры баззайын. Йӕхи сцӕттӕ кодта уже Мӕскуымӕ. Фӕлӕ Бесӕ ахӕм ныхӕстӕ куы загъта, ахӕм ныхӕстӕ, уӕд гӕнӕн нал уыдис мӕ сразы, уӕлдайдӕр ын, ӕвӕццӕгӕн, йӕ туджы уыдис уыцы талант. Мӕскуыйӕ ссыдысты ГИТИС-ы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ирон театры проспекты уыди уӕд, уырыссаг театр кӕм уый, ӕмӕ хьом ӕвзӕрстой. Чи сын бабӕздзӕн, чи нӕ бабӕздзӕн. Стӕй Соломан куы бахызти, уӕд джихӕй дам аззадысты. Мӕ ӕрбадын кодтой, мӕ фарстатӕ лӕвӕрдтой, мӕ уыцы фарстатӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта, ӕмӕ йын цыдӕр отрывок ахъазын кодтой. Ӕмӕ Кӕрӕдзи мидӕг аныхӕстӕ кодтой, схудтысты ӕмӕ мӕ йын загътой, Мӕскуымӕ куыд ӕрцӕуай, афтӕ мӕ ахуыр кӕндзынӕ, зӕгъгӕ. Бирӕ иумӕйаг ныхӕсты фӕстӕ Соламан сразы ӕмӕ ацыди иннӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутимӕ Мӕскуымӕ ахуыр кӕнынмӕ. 1931 фыццӕгӕм азы зӕгъынц, Мӕскуыйы стыр уынгты уыдӕппӕт адӕмы ӕхсӕн иронау дзургӕ фӕцӕйцыдысты 12 чызджы ӕмӕ 16 лӕппуйы. Чызджытыл даргъ къабатӕ, сӕрак дзабыртӕ, хауджын кӕлмӕрзӕнтӕ, иумӕ та сӕ уыди фӕндыр, лӕппутыл цухъатӕ, уӕлдзарм ӕмӕ нымӕтхудтӕ, къуымбил зӕнгӕйттӕ, хӕдбынтӕ, ӕдзӕкъул ӕд чемодантӕ. Чи уыд ӕнхъӕл, ӕмӕ се хсӕн ис, фӕстӕдӕр сӕ диссаджы курдиатӕй ирон театрдзауты зӕрдӕтӕ чи барухс кӕндзӕн, сӕ кой дардыл кӕмӕн айхъуысдзӕн, ахӕмтӕ. Фӕсивӕд, дам ӕй, бирӕ, дам ӕй уарзтой, стӕй, дам, дзы тынг сӕрыстыр уыдысты. Ӕмӕ, дам, фыццаг хатт куы рцыди сӕхимӕ сӕрды каникулты, уӕд, дам, мӕнӕ цыма зӕд ӕртахти, зӕд, афтӕ, дам, ыл ӕмбырдтӕ кодтой фӕсивӕд. Уый дӕр, дам, сын дзӕбӕх ныхас кодта, куыд цӕрынц Уӕрӕсейы, цы кусы Мӕскуы. Мӕ сын хабӕрттӕ кодта ӕмӕ, дам, ӕй цымыдисӕй рафӕрс-бафӕрс кодтой. Бирӕтӕн, дам-иу дзырдта, кӕй фӕнды, уый ссӕуӕд ӕмӕ кӕй фӕнды ахуыр кӕнын, уӕд. Ӕмӕ, дам, хормаг азтӕ уыди мӕ бирӕтӕ сӕ ныфс нӕ хастой. Цыппар азы дӕргъы уыцы фӕсивӕдимӕ фӕахуыр кодта ӕнувыдӕй театралон институты Таутиаты Соломан дӕр. Йӕ ахуыргӕнджытӕ зындгонд режиссертӕ ӕмӕ актертӕ Станицын, Раевский, Щукин, Качалов, Москвин тынг разы уыдысты ӕрыгон актерӕй. Фӕстаг курсыты ахуыргӕнгӕ-иу ахъазыд чысыл ролты зындгонд артисттимӕ. Фесты ахуыр азтӕ ӕмӕ ныр ӕрыгон ирон артисттӕ хъуамӕ сӕ дӕсныйад равдисой ахуыргӕнджыты ӕмӕ студентты раз. Нырыккон сценикон аивады сӕйрагдӕр рахӕцӕнтӕй иу у актер образы бацӕуынмӕ куыд арӕхсы, уый. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы Таутиаты Соламанӕн ӕмбал нӕ уыд. Уыдис ӕппӕты ирддӕр ӕмӕ курдиатджындӕр. Раевский, Советон Цӕдисы адӕмон артист. 1935 аз, дӕсӕм ноябрь. Сӕххӕст ирон адӕмы бӕллиц, райгуырд ирон профессионалон театр. Бӕрӕгбонмӕ цӕугӕ цыдысты хъӕутӕй адӕм горӕтмӕ. Зын бахауӕн уыди театрмӕ, фӕлӕ уыцы амонд кӕй къухы бафтыд, уыдон уыцы цау цӕрӕнбонмӕ сӕ зӕрдыл бадардтой. Ӕвдыстой Корнейчукы пьесӕ «Платон Кречет», режиссер Станицын. Спектаклы сӕйраг рол хъазыд Таутиаты Соломан. Адӕмӕй ферох театр сты уый, ферох сӕ сты артисттӕ. Уый уыдис ӕцӕг аивад, цард. Хъайтар Соломан нал уыд, фӕлӕ зондджын, куыстуарзаг дохтыр Платон Кречет. Артист адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдта йе нкъарӕнты ӕрдзон ӕнтыстӕй, йӕ тыхджын темпераментӕй. Уый уыдис арфӕйаг изӕр, фыццаг уӕлахиз, фыццаг къахдзӕф намысы уӕлхохмӕ, тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй адӕмы цинӕй ӕнкъуысыд театр. Это был человек не только актер замечательный, это был человек с большой буквы. Это была личность крупная и мыслящий человек, и все это отражалось в его работе. Это легендарнейший актер. Я был очень счастлив работать рядом с Таутиевым. Счастлив был и зритель, счастлив был и режиссер. Он увлекал просто мощно за собой всех. У Таутиева была особенность, это, это огромнейший дар актерский. Это любой человек с улицы мог рядом стать с Таутиевым, и Таутиев с него делал такого же народного актера, как он сам. Потому что он общался здорово. Он отдавал самого себя и принимал также безвозмездно. Это удивительнейший человек, который обладал вот таким свойством. Очень сожалею, что таких актеров мало, очень мало. При колоссальном актерском темпераменте удивительное изящество. выражении чувств. Иными словами говоря, все, что он делал, у него получалось красиво. Красиво получалось. Даже такое неподвластное контролю чувство, как ярость, у него получалось красиво. Цӕхӕрцӕст Соламан. Уый сценӕйы хъазгӕ никуы кодта, уый кодта цӕргӕ. Цӕргӕ кӕйдӕр бӕсты. Ӕмӕ-иу уыцы кӕйдӕр ӕнкъарӕнтӕ систа романтикон бӕрзӕндтӕм, уыцы-иу рӕстӕг реалистон бындурыл фидар лӕугӕйӕ. Уый уыдис Соламаны профессионалон дӕсныйады сӕрмагонд миниуджытӕй иу. Темыраты Дауыт драматург, режиссер. Рӕзыд ирон театр, рӕзыд Соламан. Фидарӕй-фидардӕр кодта йӕ аивадон тых, йӕ арӕхстдзинад. Ныннӕрыд Брытъиаты Елбыздыхъойы дыууӕ хойы Хъӕлцыхъойы хъӕлӕс. Цӕв хъадамантӕ ӕмӕ ныппырх уой! Алыхуызы хъуыдытыл ӕфтыдта большевик Павел Греков. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕззау азты ӕвӕрд ӕрцыд Олег Дундич. Райхъуыст хъӕбатыр Хазбийы хъӕлӕс, кӕцы фӕсидти адӕммӕ фыдгулты ныхмӕ тохмӕ. Мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, актер, дам, сценӕйы кӕй роль фӕхъазы, уый образыл йӕхи удыхъӕдӕн ӕнӕфӕзынгӕ нӕй. Соламаны чи федта, уыдонӕн Хазби удӕгас баззад. Куыд тыхджын, куыд рӕсугъд уыд Хазби Соламан. Шел Хазби. В конце бой, сцена боя. Не помню, кто играл русского офицера, и у него с Хазби, которого играл Салмон Таутиев, должен был происходить бой. Таутиев выскакивал из-за кулисы вот сверху, а этот офицер был на сцене. Лицо его выражало такую ярость, он был такой страшный, что офицер этот, крикнув «Вау!», умчался за кулисы. За ним следом выскочил Таутиев. Что ты, подлец, мне сцену со... Соломон, Соломон, разве может так играть? Ты же убить можешь, я тебя убью после спектакля. Куыд ӕнхъӕлыс, хӕхтӕн сӕ бынатӕй фезмӕлӕн ис, хурӕн йӕ фӕндагӕй фезмӕлӕн ис? Фидар сты! Мӕнӕн дӕр мӕ фӕндаг та фидар у! 1900 цыппорӕм азы Ирон театрыл сӕххӕст фондз азы. Юбилеймӕ Цӕгат Ирыстоны Сӕйраг Советы Президиум радта Таутиаты Соламанӕн адӕмон артисты ном. Аивад ӕмӕ культурӕйы архайджытӕй ӕппӕты фыццаг ахӕм кадджын ном райста Ирыстоны уый. Ӕрдз радта Соламанӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ, ас, хъӕлӕсыуаг, хъӕздыг миддуне, романтикон зӕрдӕйы уаг. Уыдис ма йӕ удыхъӕды йӕ бакасты актеры тых, магнетизм, лӕджы цӕстӕнгас, фӕнда дӕ нӕ фӕнда йӕхимӕ чи лвасын кодта, ахӕм тых. Саламты Къола, Советон Цӕдисы адӕмон артист. Болат хӕстонау карзӕй, тарфӕй нӕ кодтай знаджы ныхмӕ тох, нӕ йыл ӕппӕрстай дуртӕ арвӕй, нӕ-иу ӕрбалвӕстай йӕ рох. Нӕ зылдтӕ згъӕртӕ агур хӕхтыл, дӕ хид ӕргъом хӕсгӕ нӕ тагъд, нӕ хызтай фосы дзугтӕ рӕгътыл, нӕ уадтӕ знӕт ӕфсургъыл тагъд. Фӕлӕ дӕ курдиат нывӕзты йӕ бӕллиц ног заман быдта. Дӕ фӕлгонцтӕм-иу змӕлыд бӕстӕ, дӕ фӕлгонцтӕм-иу зӕхх куыдта. Къоста, Амран, Батрадз, Хазби, Хӕсанӕ, кӕд мӕ цӕрой, зӕгъын ӕргом, уӕд мӕ нӕ Иры алы ранӕй ӕрттивдзӕн Бобронау дӕ ном. 1930 фарӕстӕм азы Къостайы райгуырдыл ӕххӕст кодта 80 азы. Уыцы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ Ирыстоны зындгонд фысджытӕ Дзанайты Иван, Нигер ӕмӕ Епхиты Тӕтӕри театры разамынды курдиатмӕ гӕсгӕ ныффыстой драмӕ Къоста. Ӕмӕ кӕд пьесӕйы бирӕ лӕмӕгъ бынӕттӕ уыдис, уӕддӕр спектакль рауад тыхджын. Тыхджын та уыдис сӕйраг актер Таутиаты Соломаны дӕсны хъазты руаджы. Соломанӕн уый уыд стыр сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Хъуамӕ ӕрдхӕрӕн лӕджы сурӕт райгас кодтаид, уд дзы бауагътаид, йӕ туг ын базмӕлын кодтаид ӕмӕ йӕ афтӕмӕй равдыстаид Иры дзыллӕтӕн. Ӕнӕмӕнг Соломанӕн артисты дӕсныйад ӕрдзӕй лӕвӕрд уыд. Уыимӕ та ма йе стыр фыдӕбон, йӕ уӕззау удуӕлдай куыстӕй дисӕфтыдта театры ӕппӕт кусджыты дӕр. Къостайы сурӕтыл кусгӕйӕ Соломан стыр сфӕлдыстадон уаргъы бын фӕци. Тынг архайдта Къостайы миддунемӕ фӕхӕстӕгдӕр уӕвын. Йе сфӕлдыстад ын сахуыр кодта зӕрдывӕрдӕй. Къостайы ма хорз чи хъуыды кодта, уыдонимӕ-иу фембӕлд ӕмӕ сӕ фарста, цы хуызӕн уыд поэт, цавӕр хъӕлӕсы уагӕн уыд, цы миниуджытӕй уыд хайджын, куыд ӕрвыста йӕ рынчыны бонтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕй. Цалдӕр хатты зӕгъынц, Соломан уыд Нары, Къостайы райгуырӕн хъӕуы йӕ хӕдзары. Уӕдӕ нӕхи горӕты ӕмӕ Стъараполы крайы дӕр Соломан зыдта алы хӕдзар дӕр, алы цӕхгӕрмӕ уынг дӕр. Къоста-иу кӕмыты цыд, кӕм бадт, цӕуыл дзырдта. Ӕмӕ ӕрхӕццӕ уыцы бон. Адӕмӕй къух бакӕнын нӕ уыди залы. Алкӕй дӕр фӕндыди нӕ Иры уарзон хъӕбул Къостайы фенын. Адӕм слӕууыдысты ӕмӕ залы анӕрыд дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъд. Занавес байгом ӕмӕ мӕнӕ диссаг – райгас Къоста. Таутиаты Соломан афтӕ дӕсны равдыста Къостайы сурӕт, ӕмӕ адӕмы бауырныдта, уый ӕцӕгӕйдӕр Къоста йӕхӕдӕг кӕй у. Зӕронд театр, зӕгъынц, ахӕм тыхджын къухӕмдзӕгъд никуы фехъуыста йӕ цӕрӕнбон. Нал уыд кӕрон адӕмы цинӕн, адӕмы къухӕмдзӕгъдӕн. Зындгонд уырыссаг драматург Николай Погодин уыцы бонты фыста: Ирон театры спектаклы поэты алы фӕзындыл дӕр театрдзаутӕ сӕмбӕлынц тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Къоста Пятигорскӕй кӕм ӕрбацӕуы, уыцы сценӕйы рӕстӕг ӕз цы цӕссыгтӕ федтон, ахӕмтӕ театры нал федтон рагӕй. Кӕсӕн залы куыдтой ирӕттӕ, уырыссӕгтӕ, куыдта ацы ныхӕсты фыссӕг, театры рагӕй куыд нал куыдта, афтӕ. Я как раз участвовал в массовой сцене в Коста в спектакле. Я помню, когда он прощался, собственно говоря, и с жизнью, и с народом. Но нам было сказано, чтобы пусть плачут зрители, но не актеры. И каково было поражение наше, потом очень сильное поражение, когда мы начали себя прятать за спинами других актеров, которые более или менее могли выдержать не плакать. И спрятались от режиссера, чтобы потом нас не ругали, потому что мы плакали, как обыкновенные, пусть они даже женщины, пусть мужчина даже плачет. Нам не было стыдно, что мы плакали, потому что, смотрев, смотря на Таутиева, это невозможно было опрокинуть, не плакать. Потому что это легендарнейший актер. Зындгонд драматург ӕмӕ актер Темыраты Дауыт йӕ мысинӕгты фыста: Соломаны фӕстӕ Къостайы ролы бирӕ актертӕ хъазыдысты. Тӕбӕхсӕуты Бало, Цӕрӕхаты Петя, Плиты Гриш, Икъаты Мӕирбег, ӕз мӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ Къостайы сурӕт Соломан куыд сарӕзта, уымӕн дзы ӕмбал нӕ уыд. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕззау азты ирон театр дӕр йе ххуысы хай кодта фыдызнӕгты ныхмӕ тохгӕнӕг адӕмӕн, арӕх ӕвӕрдта ныфсдӕттӕг спектакльтӕ. Уыдонӕй иу уыдис Олег Дундич дӕр. Ӕнӕныхасӕй сӕйраг роль радтой Соломанӕн. Артист йӕ дӕсны хъазтӕй иннӕты хсӕн афтӕ бӕрӕг дардта, ӕмӕ фӕстӕдӕр театралон аивады дӕснытӕ ацы спектакль схуыдтой иу актеры спектакль. Соломан Дундич уыд арт, тымыгъ, йӕ алы ныхас, йӕ фезмӕлдтытӕ дзурӕг уыдысты ӕвзыгъд ӕмӕ зондджын адӕймаджы цӕхӕркалгӕ курдиатыл. Басиаты Агуыдз, аивад иртасӕг. Афтӕ дӕсны ӕмӕ арӕхстджынӕй ахъазыд Соломан уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг классикон пьесӕтыл ӕвӕрд спектакльты дӕр. Иронау сдзырдтой Пушкины уарзондзинады пехуымпар Дон Гуан спектакль «Дурын уазӕг», Островский Незнамов спектакль «Ӕнаххосӕй аххосджынтӕ», Гальдонийы Отавио спектакль «Гӕдылӕг», Бальзакы Дюпре спектакль «Памела Жиро» ӕмӕ афтӕ дарддӕр. В «Каменном гости» Дон Гуана исполнял Соломон Таутиев. Все, кто его видел, все не могут его забыть. Он ссорился со мной как с режиссером, уверял, что он как осетин не сможет найти в себе сил встать на колени перед женщиной, говорить длинные монологи о любви, умолять женщину о любви к себе. Он долго спорил. Это был э, актер большой правдивости в своей работе и не хотел лгать на сцене. Артисты цард ӕдзухдӕр цӕуы сценӕйы, низхӕссӕг дымгӕ кӕм зилдух кӕны, уый дӕр ӕнӕфӕзынгӕ нӕ уыд номдзыд актерыл, йе нӕниздзинадыл. Зымӕгон-иу декорацитӕ ӕрбахастой сарайӕ, фылдӕр хатт миты хъӕпӕнтимӕ, ӕмӕ-иу сценӕйы уыцы мит сӕ уӕлӕ батад. Афтӕмӕй сыл-иу ӕрхауд йӕ хъӕбатыры ролы Соломан. Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Хъӕрджынты Варя йӕ мысинӕгты афтӕ дзырдта. Соламан-иу йӕ хъайтары ролы кӕм мард, уым-иу ӕз ӕдзухдӕр хъазыдтӕн мады ролы. Ӕмӕ-иу хидкалгӕ мардӕй куы рхауд мӕ хъӕбысы, уӕд-иу мӕм мӕ хъарӕджы сусӕгӕй сдзырдта: «Мӕ фӕсонтӕ мӕхицӕй нал сты, Варя». Ӕвӕццӕгӕн, йӕ цард афтӕ цыбыр уымӕн рауад Соламанӕн, ӕмӕ ссардта рӕуджыты низ. Сулӕф. Ма улӕф. Сулӕф. Цӕй куыд дохтыр? Мӕ хӕдон скӕнон? Скӕн. Соломан, цал азы дыл цӕуы? 10 ӕмӕ 20. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, рӕуджыты низ у, нӕ? Чахоткӕ? О. Дохтыр, цас ма мын баззад рӕстӕг? Ӕз хъуамӕ зонон. Бирӕ фӕндтӕ мӕм ис. Ды цӕрдзынӕ. Ӕцӕг, театр дӕ дарддӕры куыст. Раст мӕ бамбар. Хид, сценӕ алырдыгӕй гом, хъӕутӕм ӕрцыд. Театры дын дӕ куыст ӕнӕмӕнг ныууадзгӕ у, ӕмбарыс? Цы у нӕ театр мӕ цард? Дохтыр, зӕгъ-ма, дохтырдзинады тыххӕй сӕрмагонд ардхӕрд уый Гиппократы ардхӕрд у, нӕ? Ӕз ӕй Платон Кречеты ролы хъазыдтӕн. Федтон, федтон уыцы спектакль. Йе уӕдӕ афтӕ. Гиппократы ардхӕрд мӕнӕн та ис ирон аивады раз. О, фӕлӕ дӕ цард хъӕуы канд аивады нӕ, фӕлӕ дӕ ныййарӕг мады, дӕ бинонты, де мгӕртты, дӕ хӕлӕртты. Ӕз цӕттӕ дӕн мӕ цард раттынмӕ сӕ сӕраппонд, аивадӕй сын лӕггадгӕнгӕйӕ. Цы ма уа дохтыр, стырдӕр амонд, уым ме мбӕлттау цырагъдар уӕвынӕй. Бирӕтӕ йӕ барстой Прометеимӕ, уымӕн ӕмӕ Прометей куыд радта йӕ цард, йӕ уд адӕмы сӕрвӕлтау, афтӕ Соломан дӕр йӕ хъазтӕй дӕр ӕмӕ йӕ поступӕгтӕй дӕр. 1945 азы Ирон театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыд Мамсыраты Дӕбейы уацмысмӕ гӕсгӕ трагеди «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ». Кӕд Соломан рынчын уыд, кӕд ын уӕззау низ йӕ хъарутӕ бӕттын райдыдта, уӕддӕр та йӕ цӕнгтӕ бафистӕг кодта, бавнӕлдта ирон адӕмы уарзон хъайтары фӕлгонц аразынмӕ. Студенттӕ ма уыдыстӕм, афтӕмӕй нӕ Ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы. бакодтой Бертӕимӕ. Ӕмӕ мах тынг сӕрыстыр уыдыстӕм уыцы рацыдӕй. Сценӕйы кӕрон уыди къӕдзӕх, ӕмӕ ӕдгогонтӕ ирон дарӕсы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, къӕдзӕхыл-иу схызтыстӕм, ӕмӕ-иу кӕрӕй-кӕронмӕ ацыдыстӕм, къӕдзӕхыл-иу ӕрхызтыстӕм, фӕссценӕйы-иу рацыдыстӕм, ӕмӕ-иу авансценӕмӕ рацыдыстӕм, мӕ афтӕ сымах уырыссаг театры адар уӕ цӕстытыл уырыссаг театр рауайӕд, уымӕн мӕ йод уырыссаг театры уыди. Ӕмӕ-иу афтӕ ацыдыстӕм сценӕйы. Ӕмӕ уый махӕн уыди тынг стыр куыст нӕхимӕ гӕсгӕ. Уымӕн иу цӕстытӕ уыди, афтӕ цыдысты чызджытӕ йӕ кӕрӕтты кӕрӕтты уыдон дӕр. Ӕмӕ сӕ фӕстӕ касти, ӕмӕ-иу зал йӕ улӕфт ныууагъта. Цалынмӕ-иу чызджытӕ ацыдысты ӕмӕ-иу Соломон сулӕфыди, уӕд-иу зал дӕр сулӕфыди ӕмулӕфт скодта, уыйбӕрц тыхӕм уыди. Бауарзын кодта Соломан Хасанайы театрмӕ кӕсӕг дзыллӕтӕн. Соломаны Хасанайы чи федта, уыдонӕн цӕрӕнбонты сӕ зӕрдӕты баззайдзӕн уыцы сурӕт. Актеры дӕсны хъазт залы бадджыты ӕрдынӕлвӕстӕй фӕдардта. Спектаклы фӕстӕ чи богъ-богъ кодта ӕцӕг мардыл кӕуӕгау, чи йӕ тыппыртӕ сусӕгӕй уагъта. Ӕппӕты кӕронӕй Хасана цӕфтӕй кӕм рацӕуы, тӕккӕ авансценӕмӕ-иу рацыди, ӕмӕ-иу иуфарсырдӕм афтӕ ӕрхуыссыди. Ӕмӕ Госӕма, зӕгъгӕ, ма-иу иу ныхас скодта ӕмӕ иу амард ӕмӕ уыцы рӕстӕг мах чызджытӕ, студенткӕтӕ та вокализ ӕнӕйедӕй хъуамӕ ныззарыдаиккам Хасанайы мелоди. Цӕй зардымӕ, цӕй цыдӕр. Цӕссыджы бын фестӕм. Хасана уыдис Соломан фӕстаг роль, йӕ фӕстаг сфӕлдыстадон уӕлахиз. Спектакль ӕвӕрд ӕрцыд хӕсты азты. Уый размӕ ма Соломан ахъазыд спектакльты «Сау мигъ», «Батайы фырттӕ», «Олег Дундичы» ӕмӕ йын уыцы азты йе стыр фӕллойы тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд Ленины орден. Рынчын уыди, хуысгӕ рынчын уыди, афтӕмӕй орден Ленина вручили, мӕ хойы тыххӕй радиойы дзырдтой, что ма йӕ мадмӕ хъӕр кодта Гока, Гока, рауай-ма, зӕгъгӕ, ма ӕрбацыди Гока, ма радио байхъуыста, мӕстӕй отхуынгӕ ацыди. Ордер, дам, мын радтой, афтӕ зӕгъ. Ордер, дам, мын радтой, афтӕ, дам, зӕгъ. Стӕй уалынмӕ театры кусджытӕ иууылдӕр цы уыдысты, уымӕй бакалдысты. Поздравить с орденом, они уже хӕдзармӕ иууылдӕр бацыдысты ӕмӕ йӕ сыстын кодтой. Гыццылдӕр нын фадат фӕци, зӕгъгӕ, уӕд ӕм-иу бацыдыстӕм мӕ мӕнӕ-иу фарста театры тыххӕй дӕр цыдӕртӕ ӕмӕ йӕм канд мах цыдыстӕм, иууылдӕр ӕм цыдысты, фӕлӕ фӕлӕ ма-иу уӕддӕр алкӕимӕ дӕр цӕуыл адзура ӕмӕ цы радзура, иу уыди. Канд сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ-иу нӕлгоймагӕй чи уыди, театры кусджытӕй чи уыди, уыдон дӕр-иу Соломанӕн йӕ размӕ рацыдысты. Зыдтой йӕ, Куйбышевы уынджы рахиздзӕн проспектмӕ, ӕмӕ проспекты универмаджы раз лӕууыдысты лӕппуйӕ, чызгӕй ӕмӕ-иу хоть йӕ фӕстӕ бацыдысты театрмӕ. Ӕмӕ уарзгӕ иууылдӕр кодтой чызгӕй лӕппуйӕ. Фӕлӕ йӕхӕдӕг мӕнӕ равзарон цардӕмбал, зӕгъгӕ, уый уыдис Брытъиаты Зарифӕ. Бирӕтӕ бафӕрсынц, ус ын нӕ уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы нот фӕзӕгъын, уӕззау низӕй рынчын уыди уый, ӕмӕ ус курын йӕ бон йӕ къухы нал бафтыди. Ӕрмӕстдӕр дӕс азы дӕргъы рухс кодта Соломан йӕ диссаджы аивадӕй адӕмы зӕрдӕтӕ. Йӕ уындӕй нӕма бафсӕстыстӕм. Афтӕмӕй нӕ сидзӕрӕй ныууагъта, ӕрныгъуылд нӕ театры сӕууон стъалы. Цӕлыккаты Мӕирбег, режиссер. Куыд зын у лӕгӕн йӕ адзал зонын, йӕ мӕлӕт ӕм кӕй ӕрбахъуызы, йӕ фӕстаг бон кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый. Соломан ӕй зыдта, фӕлӕ мӕлӕтдзаг рынчынӕй дӕр нӕ ныууагъта йӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ, йӕ уарзон сценӕ. Ӕнауӕрдонӕй хардз кодта йӕ фӕстаг тыхтӕ йӕ уарзон Хасанайы роль хъазгӕйӕ, ӕмӕ уымӕй йӕ мӕлӕт фӕтагъддӕр кодта. Низӕфхӕрд зӕрдӕ нал бафӕрӕзта, ӕрӕнцад йӕ кусынӕй. Арвы цӕссыг адӕмы цӕссыгимӕ баиу и. Ахӕм уарт кодта. Арв ӕмӕ зӕхх кӕрӕдзи хостой. Ӕмӕ Иры фӕсивӕд кӕцӕй не рцыдысты, ӕппындӕр уыцы йеды проспекты акъахдзӕф кӕнӕн нӕ уыди, кӕрӕй-кӕронмӕ йӕ тӕккӕ дзаг уыди мӕ кӕрӕдзи ивгӕ ӕмӕ се уӕхскыл нӕ хастой чырын, фӕлӕ сӕ уӕлныхты афтӕмӕй, афтӕмӕй йӕ фӕхастой кӕрӕй-кӕронмӕ кӕрӕдзи ивгӕ ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбар нӕ дӕтгӕйӕ ирон фӕсивӕд цыма уымӕй ма сӕ фӕстаг хӕс йед кодтой, лӕвӕрдтой Соломонӕн фӕстаг бузныг ма йын цыма уымӕй загътой, йой хуызӕн уыди. Фӕдисы хъӕрау баззади дӕ фӕд, Нӕ зыдтай ды сӕттын ӕмӕ ыстъӕлын, цы уыди уый. Уӕларвон ратахт зынг ӕви уӕларвӕй ратахти ыстъалы? Цӕугӕ аивад, сау кӕрӕф зӕххыл Ыскодтай ды сызгъӕрин фӕндты ахстон. Дӕ фӕд зынг хаххӕй аззади, нӕу сӕфт, Ӕз ын йӕ къӕдзил амондау ӕрцахстон. Ӕмӕ нӕ абон тынг хъӕуыс, нӕ хур, Кӕрӕфы низ ныл сыстади дӕ фӕстӕ, Хъӕрзы Ирыстон тугӕрхӕм цӕфтӕй, Йӕ хос у уымӕн аивад ӕрмӕстдӕр. Елхоты сӕрмӕнӕн Имя Соломона в нашей культуре имеет настолько большое значение, что хотелось бы, чтобы это осознавали представители не только фамилии Таутиевых, но и вообще широких слоев нашей общественности. Поэтому вот буквально ну, года два-три назад у нас был разговор с Лидой, Лидией Тимофеевной Таутиевой, и она мне показала несколько фотоальбомов семейных, вот с его фотографиями, и где он на сцене, и детство, и отдых, то есть вот из разных, так сказать, сфер жизни его, Соломона. И вот тогда мы обсуждали вот эти фотоальбомы, и возникла такая мысль сделать либо открытки, либо вот какой-то каталог, альбом вот этих фотографий так, чтобы донести вот их, то есть вот его образ донести до нашей общественности. Ирон профессионалон театры бындурӕвӕрджыты курдиатджындӕр Таутиаты Соломанӕн йӕ романтикон аивад тыхджын уымӕн уыд, ӕмӕ йын уыди фидар царды ӕцӕгдзинады бындур, адӕймаджы хъысмӕт, йӕ арф хъуыдытӕ. Ӕмӕ цалынмӕ зӕххыл ирон театралон аивад уа, уӕдмӕ йе стыр курдиатты цыртмӕ зилын хъӕуы нӕ номдзыд фыццаг адӕмон артистӕн.